Pini neli reuse of single use plastic products mate ephong ke-envet plastic ahormu puthot akaprek asai keklem-i mate ke-enponthu voime aputhaksi thanponpo. Ladak asontin plastic pen kaselam ason le ke-enthu voime lapu kali. Ke-ongdung sonsuri plastic pen kaselam ahormu angbong pen koson pensi ke-enthu voimeji ma pu aputhak eson sonni alamthe nelihin pen thanpon-ikpo. Aphrangsi English alamthe pen reuse puke ke-entang ason mate ahormu puthot adunthu ave kaprek asai keklem-i mate ke-enthu voi aphansi kipu. Ladak ilitum arnivang ephong endet ason jasemet plastic pen kaselam disposable aharlung lapen kachodeng akasu, plate, lang abong, cement bag lapen aban peri, bong sisa lapen kaprek kaprek sonsuri ason do. Ilitum thekdam longji, non lirmi akai ahut kelong kejoi pu pen kampi kamso along sitame pangri pangdon asai pen danglok chojun choki along lapen kaprek armupi mei meeting along sitame kenam alang abong lapen ephong endet plastic mate disposable aharlung lapen kachodeng alo ke-en kachehung ajok aphai nangkebatsi thekdam long. Lahai asai tangdet pen kacherim kachepangthir asai keklem jumpik. Ake-ongdung along kepadusi ke lahai alo aharlung lapen lang abong ta koichosi thekdam long. Tangte lahai ephong endet ahormu konat lapen kopi asai angdeng alongsi akam kevang ma chethan dam sinang. Single use disposable glass mate ephong endet plastic aharlung amokha ilitum kevar pakejoi aphan mute vartap tera bivet rimvet si han lapen ason ason amu harlung along esi aklim pavangji aphan enme. Ilitum langdam me, katiki along han amu kenong aphan pente aklim ke-e abang arong kerengji a-chances mate aphai batchet. Han amu kenong along ke ilitum ingki ingket kecho lapen meso keroi pon-eji aphai bat-o. Lapen amu kenong pen arong kevang aphai chini pamemedet tahai. Bonsitame aklim ke-e abang ke arong kerengji aphai bat-o si thekdam long. Lasonsi lang abong sitame mir arong ke-e-i lapen lang kechor aphan puthot aphong aphan enmeji. Han arong mir lapen kaprek kaprek thengpi aklim ta kaike amat kecham-e kenangsot. Lasonsi ningkreng abotor lapen arve adak ahut han arong lapen asonson amir kaike ta lang kepacham-eji aphan lang abong akerap do. Labangso asai keklemji aphan ke-entang plastic lang abong lang paplengsi akup-et chok pen vek pardinsi arong along lang amu paklo dopdoppo. Lake isi drip irrigation asonsi akam nangklempipo. Lason thakthaksi bong sisa sitame hem along alir alon aphan rong hi pen decoration aphan palang mesen asai klempon me. Lang amir bong along thap pen lang paplengsi hem mate kut arlo bi pen kelang abolon lapen hem arahi theklongji. Laso pen mir sitame ilitum arnivang lang chorjok plotji. Lapen laso amir abong ilitum lo chelang table, sitting room lapen nahok le terekji sitame joike. Lang-ok tema akedok kethu mate rasgulla atema mate can, container heihui sitame chotangdet pen koiphit aphan te cham pamera penang ajak aphan pencil, kolom, toothpaste, toothbrush lapen ason ason kebi-i ajaton aphan enmeji. Plastic pen kaselam sang lapen cement abag along han ketiki aphan enme. Bag along ho-or kepangvuitang longle thapsi ason son ahan eme. Ladak jasemet methang kecho aphan bokbok, hipi arong, phurui, birik lapen kejir ahan sitame epon me. Lake katiki longle adang kebi lapen kadure atum aphan longle adang Bihek pen sitame isi kemesen avarsai asonlo. Pe ri aban sitame puthot kaprek asai keklemji aphan en me. Jasemet methang hem along ke-e karcheji aphan mir atap selam-i me. Labangso atap kaselamji aphan kenangji ason amung lake pe apak the muchot ason isi, plastic balting aso lapen lang kepangvoitang cement alang. Keklem nangji lake pe abang cement alang along arnim nangpo, anke balting abang parkupsi cement karnimtang ape harlupchek nangpo. Lasonsi ghonta isi apharman padosi karnim ape abang pangtang nangpo. Mo ingtanglo pulote balting abang hek joksi ladak pen isi tap longpo. Tyre aban mate kongtelong adang ahom aban sitame mir ke-e karche aphan enthu me. Adunthu ilitum theklongji, theseri katiki, jasemet kachethang klong, dragon fruit pu athe arong katiki along arong kepajir archak kepiji aphan kerap do. Hem along kepangreng jontu jasemet meng lapen methan aphan kesang ahem sitame selam pime. Swing mate jotjot aden aphan ta tyre aban enpon me. Adunthu longle kepachak mate retaining wall kaselam aphan sita tyre akerap do. Ladak tyre kebui pacharning pen longle thokdunpo, anke thirklong pen archak pipo. Lapuson keklem pen akele retaining wall mate longle kepakhang arpong kekim pen tangka kepadam jokpo. Akele plastic heihui varcho pulote arve kejang pen lang kethe ahut, lang keli ahurdong mate drain angkrak amokha along dunpo, anke lahai ahormu keli angkrak tengthipsi marthin hetpo. Lasonsi lang keli athai kave ajok lahai drain along pen lang ingbaksi tovar bithe lang chetengpo, anke inglumpo. Laphan ke man-made flood mate monit kaselam alangbi pusi pu. Ilitum madu ta chini, plastic ahormu me kepacho lapen kekai ke varmon aphan isi kaheno thetan do. Laso ahormu me kecho amihi tomon along chingvuisi pachihopo lapen monit atum ingnim longlote ason son akeso jasemet echethe kevangno akeso kechelongji angring thepik lapen plastic ke kangjir daprang ahormu kali. Lahai plastic ahormu kangjirji aphan kejumnei sitame ningkan 20-30 anbak nangkok. Lasonsi longle aphan sitame ho-or pajum pen panahokdetpo. Amutpi alam abang ke ilitum lapuson ke-enthume ason var tongtera kaprek asai aphan enthuvoi pen penang mesen ale chetheklongji. Mir lapen han aklim kepariji aphan akele polybag kenam pen tangka kepanahok nang nangjumpo lapen edung erai varmon sitame keter keche pen jumpo. Pini neli kethanpon alamthe ke lapu-an pensi ingtonpon iklo. Kardom.